Süpürgemiz uzun bir bekleyiş sonunda geldi. Şu an kutu açıyoruz. İçerisinde neler var? Ayrıca bu S55 modeli öncelikle onu belirtelim. İkinci versiyon. Türkiye'ye uyumlu bir adaptör. Bu paspas için sanırım. Kullanım kılavuzlarımız hepsi tabii ki İngilizce. Türkçe büyük ihtimalle yok. İkinci versiyon olmasından ötürü paspas özelliği de mevcut. Bunun için de gerekli aletler içerisinde bir adet filtremiz mevcut. Bunun dışında kaldırdığımızda zaten makine yapıyor. Açıkçası beklediğimden bayağı bir büyük bir geldi. Yani ağırlık olarak, beklenti olarak videolarda ve resimlerde küçük gözüküyor ama makine görünümünden daha büyük. Bir de model numarasını da alırsam. Kurulu hazır bir şekilde geliyor. Biz S55 modelini aldık. Siyah versiyon. S55 gold renk. Bu adaptörümüz kullanılıyor tabii ki. Şimdi denemesini yapacağız. İlk kurulum videomuzun. Ürünün alış sürecini anlatmak gerekirse ürünü bir aylık stok bekledik ama bu tabii ki Kara Cuma'dan kaynaklanan bir nedendi. Onun haricinde Türkiye'ye gelmesi bir hafta gibi bir süre sürüyor. Bir haftadan sonra gümrükte birkaç gün bekledikten sonra eski sistemden hariç yurt içi kargoyla adrese teslim edildiği için bayağı bir hızlı geldi. Yani ortalama 2 hafta gibi bir süre geliyor stokta olması kaydıyla. Şimdi anlatacaklarımız bu kadar.